Kuna President Gawuzela elayinini lami. President Gawuzela, sawubona my president. Zulu, Ndabezitha Mageba, umuntu angathatha lithuba, Zulu, abingelele. Ngithi nje nami ngiyabuka, ngibona sithombe, ngibona my CIC, yeah, the commander in chief of the movement. Uma usangibingelela, ngivumele ngivusele nsongo mnyama, bese ngivusela the over 2000 Swazis lahleli la Swaziland Democratic News. Ngiyaphila Mageba, unjani Songa, futhi unjani wena? Ngiyaphila Mnguni, ngiyaphila my president. Mageba, over to you. Aw aw aw, President Gawuzela, siyaphila, siyaphila President. Nangu President Songomnyama lapha. Hey, ugqoke mnanzi umlomjala, ngiyathi nawe lapho ukuthi ugqoke isudu nethi awubonakali my president. Ungathini kutibongela my president? Ungathini kutibongela? Hey, kube busy kule weekend, babo president baphasi phezulu, kodwa bafika lapha ekhaya my president. Hey, Zulu namasonto onke enasongonyama, the CIC of Kudemo. Ngawucala ngekuthi Zulu, officially ngacela lithuba ekhabo Swalimo lekuthi ngibe on a leave ya 2 weeks. Bengathi it's a compassionate leave, kwatise ukuthi umuntu wehlelwa ngesehlo lesehle sehla sekulahleka kwababe. Ngacela ke ukuthi eish, Swalimoni ngicolela, ngicela lampentshisi usi abe ngi-acting president of the movement, ngoba lokho kisi singeke sishiye linganamuntu. Kodwa bengathi ukuthi mhlawumbe umuntu utawubuya phambili kakhulu after 2 weeks. Ngihledi lapha ngoba Swaziland Democratic News, kungena the CIC, ngiyalalela tinkulumo, ngilalela ngathi noma ngabe kuthiwa ingakanani le, noma ngabe kwendele, there's no way I can be silent. There's no way I can sit back and grieve over what kungehlele when the commander in chief is taking the podium, u-addressa emaswati, ukhuluma tindzaba letilukhuni, ubamba yonke imimoya yebantu labafuna inkululeko, uyifaka esandleni sinye, ukhomba line liba linye, uveta intfo lethi empilweni kuyimvelo ukuthi singacabanga kufana, kodwa kukukhula ukuthi noma ningacabanga kufana, nikhumbule ukuthi unabhuti wakho kuphela kulesimo, unasisi wakho kuphela. We only us really. Umuntu abefisile ukuthi akabinze emalanga, kodwa kungalele iBhayibheli litawuthi ingenile lento isemalungeni ami, ayifuni ukuba ngithule. Bathi buta khabo Swalimo ukuthi kungaba imihlangano ye-NEC yani, ngacela ukuphuma, kodwa nakulokhu kuma kubabe emakhaya Songomnyama kwalile ukuthi ngithule. Kungako ngitawuthi ngiyacela ukuthi umuntu nje athole nami 2 minutes, athi my commander in chief, Comrade Mlungisi, lala ngelinceba enzabeni ya DSG Msamo Sihonze. I know how much Pudemo has been hit hard here, and mina ngathi kahle ukuthi it's not Pudemo that has been hit hard, kodwa ngumzabalazo wamaSwati lolo ngiwona ulimele ngekuhamba kwa-Comrade Mzamo, the DSG of the People's Democratic Movement. Ngiphinde ngithi Nsongo, your strength has been amazing. Kusukela ahamba Mzamo, uhamba uye ku-memorial yaMzamo, kuhanjiwe kuye kwi-funeral yaMzamo. Engcondweni yami bekunekuthi ayi, utabakhathele umengameli, but ekuseni ngeliviki uma ngikubona ume le emabaleni aboSimelane, umele tindimbane netindimbane temaswati, my heart was so warmed. Ngithi angikusho ngaphandle kwekugodla noma ngabe ngilinye livi ukuthi ngangicabanga ukuthi sekwanele uma ngikubona. Kodwa mase uvula umlomo ukhulumisa namaSwati, the thousands of thousands and thousands, emlonyeni wakho kwaphuma emalangati songo, emlonyeni wakho kwaphuma into leyenda nalokuphi nalokuphi, wabona ukuthi nembala lesive semaSwati sikhulu kunalaba lababaholi. Labaholi bathi thoba kuko konke losekushiwo ngamaSwati. The revolution is bigger than all of us. We all bow down and say i-revolution better. Ngithi ngisongangithathe mthuba, ngithi mancane amagama enginawo, actually anginawo amagama engingabonga ngawo, especially on the message you as Phofane. True to that, Songomnyama, ngiyakuva uvula umlomo ngekuthi nje ngihlala ngibukelele umsakazo, ngethukile kanti nje kucala ku-comrade president Xolani longene wakhuluma sathi indzaba leti bukhulu tema-students, longene liphimbo lakhe ngiyathi ukuthi uma likhuluma libabe ngekhathi emkanjeni wawo wonke lo ngumfundi ukuthi uma singasukumi namuhla siti-defende thine, akekho lo muntu liyophinda si-defende. Kubonga kimi Zulu, bese ngikhumbuta emaSwati ukuthi ikhona incwadi ya-Isaiah sahluko 6 verse 1, ngesilungu ithi, "In the year that King Uzziah died, I saw the Lord seated on the throne, high and exalted, and the train of his robe filled the temple." Kubogogo nabomkhulu, ithi lencwadi emnyakeni la kwafa khona inkosi Uziya, ngambona Simakadze ahlede esihlalweni sakhe lesiphakanyisiwe. Iyasho le nkulumo ithi umsila wesambatho sakhe sasigcwalisa lithempeli. Kwakubuhlungu kufa kwa-Uziya etihlobeni nakuphi kulowo mnyaka. Kubuhlungu kufa kwamzamo ngithi sonke, kubuhlungu kufa kwamkhulu ngithi sonke, kodwa ngivumelene sive sabo babemkhulu, ngivumelene maSwati lamahle, ngithi yebo kona angikafiki esigabeni la ngikhuluma khona, kodwa ungathi lokulahleka kwamzamo nokulahleka kwababe Simelane kukhona into lokuyitele emaSwatini, kudele nayi into lesasukuma ngayo 29 June kulowa mnyaka lophelile. Ibuyile lento futhi iyavutha, sonke siyayiva eminkantsheni yethu. There is unity, kunebunye nelubumbano. Ngiyawucela maSwati, do not resist, ungalwi nalento loyiva ibaba emathanjeni akho. Ngithi kuphela lesitawenda lenkululeko ukuthi siyiphathe ngetandla. Umengameli uchaze kahle ukuthi bathi bona kuna June 29, kithi June 29 uonke malanga. So ngihleti lento ngayithamela, ngayilalela, ngasho ngathi emaSwati eva kahle lokuthi kithi June 29 is not an event, kithi June 29 is not a day, kithi June 29 is our situation. Every minute, every hour siva June 29. Kungalawo magama ngesisongomnyama, uNkulunkulu kwambulele, ukwembathise amandla, ukwembathise liphimbo ngelenta lokukhulu ithi sonke sihleti la. Ngitawushicilela nje namagama lathi ngitawucala ngasemaphoyiseni njengoba ayichazile Songomnyama. Maphoyisa, ngibomnakethu, ngibodzadzewethu, ngibobabe, asithandi masinibona niphela, kodwa uma nehluleka kusebenzisa ingqondo, sithi asinitshele, nitawuphela. Hayi ngoba kusho Lisongomnyama, hayi ngoba kusho thina, kodwa ngoba kusho i-revolution. Angifuni ukuthi sibhace nemacebo, ilula le. Hamba ufundza umlando wemhlaba wonke ukuthi lelithuluzi leliye lisetshenziswe ngumgcilazi ku-sustaina situlo sakhe. Nyalo-ke ngilamaphoyisa namasonja, uma lichubeka lidenda lelihamba, bantu bacala bacele, bacala ba-negotiate, bacala babe peaceful. Abadingi kube nakhomanda lobatshelako bantu. I-revolution iyavuthwa, yaba kule phase, liyavithika lelithuluzi. Kungako ngithi noma singakuthandi kangakanani nakule sikubonako, njengoba singakuthandi. Kodwa uma lo mgcilada atawuchubeka asebenzise nina amaphoyisa, nani nivume ukuthi nibe nema-apparatus ekudefenda i-system, nikhohlwe ukuthi nina ningemaphoyisa ekunaka sive, ngoba umuholo wakho uphuma esiveni, awuphumi kuMswati, awuphumi kurijini. Uhola i-tax yemaSwati, uphindze uyolwa nemaSwati. Wena uba lihawu lemgcilana. Uthi-ke la maSwati lengithukuthela kayibhekisele, akubiti thina ukuthi sisasatele emakunjeni, kodwa kubita thina ukuthi sinitshele ukuthi lokukanisida, toe the line, understand ukuthi you must save yourself, you must come to your senses. Wakufunzela buphoyisa, emaphoyisa akhona mhlaba wonke, it's a global institution buphoyisa. Ake nithi bude kulamanye amaphoyisa, kulamanye amave, ukuthi amaphoyisa vele asebenza kudefenda kungcola yini. Uyasuka nje uthi uyovula indlu esithobeleni, uyakhela umuntu ohluphekile, kuqhamuke amaphoyisa ngetibhamu, se-ede nyalokudodubula labantu abethetho lesasikhiya. Uthi labantu abalithathe ukuthi lini iphoyisa? Uma usuka le nkambi uthatha i-order lenje, uthi uphethe sibhamu nesixwayi, uyoshaya umuntu uyoniketa lokuhluphekile sikhiya. Uma ucetha uthi la maswadani ithanda, akudingi ukuthi kusasadelwe la. Funzani ukuthi yini ukuba liphoyisa, hlanganani nitshela bobhosi ukuthi lalelani, kulimala thina lengemuva. Kufike isikhathi la sitawusebenza professional, sibe ngamaphoyisa, siyayeka kuba lihawu lekubhala. Akusiko kumaintaina i-order kuyovimba umuntu okhipha sikhiya asinika gogo lohluphekile, uthi ungamniki lo gogo, ngimakhele indlu, uthi wena wena buphoyisa. Cha, Mageba, ngithi uqinisile songomnyama loya prime minister lo athi batawuphakamisa tandla, batawukwenda ini, bathi batawusasatela ngalamaphoyisa langanasona. Nivumelani maphoyisa kuqaphathwa nguCleopas? Ukhuluma nje uyabhodla, uthembe kusasatela ngani ngoba impilo yenu i-useless. Akuphume yena phela Cleopas, aye lapha phambi kwalesive, ayokwenda lolo kutawuliwa ngamaphoyisa, siyombona ukuthi usho mbani. Ukhuluma nje utawuvumela nini? Ngithi-ke maphoyisa, kude lothanda naku lokwenzekayo, kodwa singeke siyengane, kusekuncane lokho. Uma nehluleka utshela labaphathi benu ukuthi mayita ufike eJozi ayivumi kanje, umuntu nje uyacela ngalokukhulu ukuthoba maphoyisa, ngaphandle kokuthi kukhona utawusasatela. All over, when peace fail, people are compelled to use force. And utawutholwa ngubani le force? Itawutholwa ngunami lotende esicwaga wabalihaba. Ngiyacela nje maphoyisa, asikuthandi sonke, tinhlitiyweni tethu asikuthandi. Bese Mswati, ngiyacela nsongomnyama ethubeni lakho, nami ngimatise ukuthi Mswati, yekela kubulalisa amaphoyisa, yekela kuhlanyela inzondo kulamaswati. Bite emaswati ayetafuleni ayokhuluma ngiloko lokutasisita. Sibone amave labe nama-apparatus la-strong kakhulu ekulwa. Uma le phase seyilayo revolution ayibeyisaye, usithi into yinye litafula. Ufuna fundziswa ngubani Mswati? Naba labakwelulela kakho banje baba imbongi ngama-cheerleaders, ubhizi uthatha tincumo leti-wrong. Maswati nonke, ngiyacela la nikhona khona, Mswati udzinga kubita abantu bayetafuleni, hhayi esibayeni. Asifuni sibaya, we want a proper dialogue. And angakakwenti lokho, hayi ngoba kunalo tawusasatela, really is making our country a mess. Onke lamaswati, they are becoming revolutionaries, yeah, and a revolutionary is a killing machine. We must all accept that. Akhanyiselekile emaswati, akasafuni lutho. Lobugebengu lobusetitolo nako konke kubangwa ukuthi Mswati hlula kubita abantu bahlale phansi bakhulume, kuphele yonke into. Ubhizi uhleti nema-cheerleaders amshayela tandla. So ngomnyama nje ngiphakamisa kubonga, umtshele kahle Cleopas kuthi abothi akunatha lotshwala, akhumbula kuthi Barnabas wajama ngawo wonke amandla. Ngingasho namhla ngithi la ngaye emgcwabeni, le cabinet yakhe ayidanga makafike, behluleka kum-owner lebe banayo i-cabinet. Mina ngalisayina libhuku ama-condolences, kwakuhamba sibutho la emgwaqeni ukuthi uye bekunene. Msayineleni ukuthi alale ngekuthula. Bangibida ngigana bengavani nabo. Sasilima Mswati angasenandzaba. Umtshele kahle nje Cleopas Msonga futhi umtshele liciniso. Ngedlula ngithi asikhulume manga mandulo makabulawa yi-COVID. Wabekwa nangu yamancoba. Ye yemsonga. Uthe kahle wathi ka-UN iflag yehla. Kwase kuthi lama-embassy emaSwati lale emaveni bo hulumende wawacela ukuthi akehlise amaflegi ukuze umhlaba ucabange ukuthi sonke siyakhala. La Swatini wathi Mswati ngubani lo head lofile ngoba head ngimi ngisaphila. Yandizele etulu. Kwedlula kwathiwa lo mcimbi wekufa kwakhe lo wenteni ube mncane unganoba nelisasasa. Mswati akanendzaba nawe Cleopas utakufunza lokhu the hard way. Kungakho nje Bharabasi wakwaqoshwa nge-SMS kulomunye umnyango ngoba Mswati akanendzaba nawe. Ukusebenzisa nje uyibekela nhlonipho my president. Wathi ukusebenzisa njenge i-pampers. No, mina ngingathi ukusebenzisa njengelijazi lekhwenyana. Uyothi visa nje kunanzi ugqoke wena makaqedwe akuraqa. Mswati ngileli hlobo lenganendzaba nemukhuphuka laba laba lapha esigodlweni. Laba laba lapha esigodlweni baspenda 30 years bathi babuthele. Kodwa masagula tawukufa ukhishwa yensonga abekwe la ngaphandle kuthiwa kufelwa la ngekhathi. Batatibonela bakithi usethi 40 years usubuthekile. Uyawubona la muva kuthiwa angakhisheki la. Ngibakadeni ngala ngaphandle ngitshele bakubo ukuthi le nja seyifile. Lalelani emaswati. Akusiyo emakhosini onke lakabakhona leli. Ngisathi sidlova lesinje angimati umlona sibhuku lesinje sesingameluleka hambe uyofunda Mswati utakusita lambikisi ngoba ngathi wahlola hlola eklasini ayokucheckela ukuthi yake yamfaka yini reverse i-revolution maseyila. It has never happened in the history of humanity where revolution kufaka reverse at this time. Umnyango la semunye. It's either you are smart and go ahead ukuthi hey bekunene sale sibuya sikhuluma ukwentile itolo ngabo mahlala engangeni ucabanga ukuthi lama students lakhona lamaswati lakhona namhla ungawayeka ngabovusela. It's not possible. Emswati emfo ilula phela. Do the right thing. Bita abantu bayetafuleni. Cha, ngiyaxolisa bengingakahlosi ukuthi ngikhulume kangaka. Ngithintwe inkulumo yaMsongo Mnyama. Ngithi nje ngihleti hayi ngathi hayi bekunene when the people's president has taken the podium, when the people's president is setting a clear direction, sonke lesibe nenhlanhla yokuba kulama gadget server we must prove. Ngiyalo nje Mswati nabomangololo baphethwe sisi bathi buta ukuthi hey kwasuka lokho. Look at these guys, they are standing together. We want to tell them our purpose will keep uniting us no matter what until the monster falls down. We will always be standing and fighting side by side. Angiyeni muntu mina ngiwathenga emehlo emuntu Yesu. Ngesikhathi mhla ka-26 ngisesiphokwaneni ngilanze i-petition bengingakamboni Makhanya ngamva lathi indlebeni tami la ngemuva ashaya ingoma ngamva nge-voice because we have been standing together for many years. Ngamva hlabela ingoma la ngemuva ngasho ngathi sekonakele kwaphetha seyivele seyibhemile. Ngoba le combination yalethu ngiyayisaba mina le. Konakele kwaphetha Zulu, phela ngiyakutshela mina konakele kwaphetha. I want to tell Insika, I want to tell Swalimo, we only have us in this back. You are your brother's keeper, you are your sister's keeper. Ngiyaxolisa Zulu kwelula ngisuke ngiphume lapha ngakhipha le ngubo emlonyeni ngikhishiswa ngamagama asongomnyama and I want to assure emaswati ukuthi I victory is certain. No night has ever been too long such that the sun never rises. I want to tell our people we have crossed the Rubicon. Sedlulile eDamaseko lethu. Mswati can take everything that we have. The pain that subjected kiyo angayimultiply. He must know we are saying take away everything. And give us the liberation of our people. My CIC, my commander, Babe Zulu, Amandla! Amandla, amandla, president, siyabonga.